Rápido. Dona, tenemos un risol, el apellido necesita dinero, mándeselo. Oye, Y son $200. con $200 Llévate de ellos ahí. Ese no va a ir heavy, ¿no? Se pone otro más. Él tiene un bar, 24 horas, discoteca, y un sitio con la tiradera a las 24 horas. El Pepe. Queda ahí, en Playa Dorada, y afuera hay una discoteca que le ponen el piso. En televisión yo lo vi.